yang bikin rumah tuh nebang ya. Ini yang lapis muda-muda nih. Kan panasnya minta ampun. Ini kok udah siang nanti makin panas. Lebih baik sekarang. Habis duhur tuh beda panasnya ya. Kita salah tidur sebelum duhur tuh. Kita pakai kipas ya bisa Lis. Iya. Tapi habis duhur kok kayak gerah benar gitu walaupun habis mandi. Gak bisa kamu tidur. Mungkin dah ya. Panasnya tuh udah kayak lurus gitu di di kepala gitu kan. Iya, atas kepala. Beda masih jam 11, setengah 12 sebelum duhur tuh. Banyak kayaknya. Gila. Sini enggak ada. Guys, musim hujan, kita cari pakis. Pas sana. Pas lah Kak juga. Di sana situ. Layang gitu. Ini tadi yang bekas kita panen, guys. Ini sebenarnya udah panen. Ada sebagian dipanen. Sebagian dipanen, sebagian belum. Ini masih belum tua ya. Kita lihat. Ini masih muda, guys. Kita mau cari jamur dulu. Ini sejuknya. Alhamdulillah panen hari ini, guys. Ini ada jagung, nanti akan dibuat jadi beras jagung ya. Lumayan ini, guys, untuk makan 2 bulan. Nanti kita buat tepung maizena dari ini, guys. Oke. Hasil panen kita hari ini, guys, ada buah pauh, jambu kristal, and then jambu air. Wow, kita mau buat rujak, guys. Ada buah mengkudu juga.